Алашара ыҟам, аха ача ыҟоуп. Амала уи ахәԥса хә-мааҭк рыла ишьҭыҵит умҳәозар. Абар мызкы аҟара ҵуеит ача хәхалеижьҭеи. Уи зыхҟьазгьы алашара арцәара ауп. Аԥсны алашара мышкы иааизакны 3 сааҭк рҿынӡа ианҳарҭоз аамҭазы ауп ача ахә анышьҭыҵ. Иахьа алашара маҷк иадамхаргьы еиӷьзаргьы, аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Ача ахә аларҟәра аҵыхәала иҿыцу жәабжь ыҟам. Ҳара ҳча ахә иахьа уажәы абри аамҭазын иаԥсоуп 40 мааҭ. Уанӡа асветқәа арцәара иалагаанӡа иаԥсан 25 мааҭ. Иацаҳҵеит 5 мааҭк. Уигьы зыхҟьаз ижәдыруеит, абылтәы, адизель аҿаҳкуеит, абылтәы ахә иаҳхәо 300 алитр анаҳхуеит, убри азыҳәан ахә иацаҳҵеит хәыҷык. Макьана ус иаанхоит ахә. Ачаӡырҭа «Колос» ахатә генератор амоуп, алашаразы апроблемақәа шыҟоугьы, аусура араҟа иаанкылам. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа бжьџьара ралыҵырҭа иуеит, уи инаҷыданы имаҷымкәа адәқьанқәагьы чала еиқәдыршәоит. 38 мааҭ ҳәа ирырҭоит чахык. Ачаӡырҭа «Колос» аҿы ача анаҩс ирҭиуеит ахаамыхаақәа, убас егьырҭ ачалыхқәагьы. Урҭгьы рыхәԥса 5 мааҭк рыла ишьҭыҵит. Абраҟа иазгәаҭатәуп аҳҭнықалақь адәқьанқәа рыԥшәмацәагьы ачаӡырҭақәа рҿы иархәо ача даҽа 2 мааҭк шацырҵо, убри алагьы 40 мааҭ шалҵуа. Адәқьан «Квартал» аҿы зехьынџьара еиԥш ирыдыркыло ача шкәакәа ахә 2 мааҭк ацҵоуп. Ача шкәакәа хәыҷы акәзар, убри мацара ауп 5 мааҭк ахьацырҵаз. Ачаӡырҭа «Турбаза» аҟнынтәи иаҳауеит ашәҟәы, иаҳзанырҵеит ача ахә ацлоит 5 мааҭк ҳәа. Убри аҟнынтә ҳаргьы хәыҷык иацаҳҵеит. Абри ахәыҷы, ача иаҳауеит 23 мааҭ ҳәа, иаҳҭиуеит 28. Егьырҭ ачақәа 38 мааҭ ҳәа иаҳауеит, иаҳҭиуеит 40 мааҭ ҳәа. Ача есыҽны иархәо аалыҵуп, аӡәырҩы иарада акрыфара итәаӡом. Иахьа ача ааумхәаргьы, уаҵәы уашьҭаланы унеиуеит. Убас иҟоуп аԥсҭазаара. Ача ахә ашьҭыҵра зныԥшыз ауаа ыҟоуп, хымԥада, аха ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара зҭахыз маҷхеит. Ишьҭырхит, алашара аныҟамыз ишьҭаҳхит рҳәеит. Шәзыҳәан иҳаракума? Ҳа ҳзыҳәан зегь ҳаракуп. Ача ахә ашьҭыҵра азҵаара аганахьала ҳрыдҵалеит Аԥсны аекономика аминистрра, аҭагылазаашьа аҽаԥсахраны иҟоума ҳәа. Аҭыԥан излаҳарҳәаз ала, апроект аԥсахрақәа ралагаларазы азҵаара шьҭоуп аминистрцәа реилазаараҿы. Уи уахь инашьҭын ԥхынҷкәынмза иаҳхысыз ашықәсазы. Уажәазы уи азҵаара иахәаԥшраны иҟоуп ҳәа аарыцҳауеит аекономика аминистрра. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы ача ахә еиԥшӡам. Аналитикатә ҭҵаарала уахәаԥшуазар, зегь реиҳа зыхә мариоу 500 грамм иҟоу ача шкәакәа рҭиуеит Тунис, уаҟа уи 10 мааҭк иаԥсоуп. Жәаҳәарада, урыҵашьыцыртә иҟоуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.